acampamento, só deixou as roupas do varal, os limão do quintal e a pasta impermeável com os documentos. Eu disse à filha como é que vai ser, ela disse não sei o que fazer. Vem pra cá, bota ela no avião, que eu durmo no chão. Fica calma, não tem pressa, tudo vai se resolver. Quando eu vi no aeroporto, no seu rosto o desgosto. Será que é pra mim? Não vou me precipitar, paciência é uma ciência, é o tempo, vou descobrir. Acordou de manhã, sentou-se na mesa, olhou para mim com a cara surpresa. E o café tá saindo, madame, com pãozinho e salame. Amanhã você se serve, pega o que quiser. A noite caiu, tomando meu vinho, fez do meu ouvido um grande pinico. É um pajé, uma longa lição sobre democracia. Enquanto isso eu pensava, por que não divide a pia? Quando eu vi no aeroporto, no seu rosto um desgosto X. Será que é pra mim? Não vou me precipitar, paciência é uma ciência, é o tempo vai descobrir. And it's really red, see? But the funny thing is, this is maçaranduba too, and it's not so red. See the difference? But he says the outside of the tree is more bright, and the middle, we call miolo, is more red. Like that. Oi, Elci, thank you for bringing me here. I mean, every day that I look around me, I feel, wow, I would have experienced none of this were it not for you and I getting married 6.5 years ago. I mean, I am so blessed. Thank you for bringing me here. I've been blessed with you in my life too. And then we're gonna, after we set here, we can start buying peacocks. We're gonna buy peacocks. Ducks. Yay. And chicken and things to get busy in a good way. Yeah. We'll have a lot of fun. You know, the one thing that really amazes me is the size of these jackfruits. I mean, just look at them. And they're ripe for the picking. They taste really good as well. Very sweet. But if you pick the jackfruit kind of raw, you can cook it and it tastes like meat. In fact, my mother once cooked it for me and she told me it was chicken curry. And I believed it because it's so much like chicken, jackfruit, if it's cooked properly. Just Google the recipe for chicken curry with jackfruit and you can try it. So we can try to do one these days, but I need my husband's help. I will be more than happy to help you eat what you cook because you're a very good cook. Thank you. Those are ready to do the chicken curry with? Chicken curry because they are grown enough. If we take longer, they will be sweet, and I don't want them to be sweet. Right, yeah, well, sweet chicken curry doesn't work. No. Right? Yeah, they have to be hard, or still hard, and green. Ding
ter carnaval, até que enfim descanso pra não passar em branco. Uma cerveja na mesa e tá bom. A fábrica de confete fechou. Because we love bougainvilleas, we're about to buy 2 red bougainvilleas, and she says that they grow very, very quickly. The game plan is to put one on each side of the main gate of the sítio. Trio elétrico foi pra sucataria. Não vai ter murro no olho. Meu do chiclete tá de molho. Não vai ter caravela na avenida, nem história de ancestrais da colonização. Elci, now you have competition. You know why? Why? Because until we bought this, you were my only bird in paradise. Now we've got 2. Até que enfim descanso pra não passar em branco. Uma cerveja na mesa e tá bom. A fábrica de confete fechou. E Ivete se aposentou.